Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May ka-28 a Domingo ti gagangay a tiyempo. Domingo dagiti nain kasikudan at tao. Ti panakaitandudo, ti kultura da, ti panakaitulok, iti panagsantak da, ken ti panakaiyalikaka, ken panangisagit. Kadagiti tartarigagay ken itantandudo da. Agdawat tayo ti kaasi ti Apo tapno paimbagan na ti sangalubungan nang runa iti daytoy nakaro nga suot ti pandemya. Kasnamet dagiti naduma-duma pay nga pakasuutan ti biag ti kagimungan tayo. Agdawat tayo pay ti kaasi ti Apo pahi iti panakairusat ti sinodo dagiti obispo nga irugi ni Apo Santo Papa itangal daw sa diya Roma ti umuna nga tukad ti panagsagsagana mangrugi iti arkidiocese nga irusat tumat ti arkidiocese ken amin nga dioceses tintero nga sangalubungan daytoy nga sinodo nga ti turungan ken tupiko na ket kinasinudo nga mismo ti panagbiag ti iglesia tayo kas maysa sititimpuyog nga agdaldalyasat. Agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno maikari tayo makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Agkumpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumat kakabsat, tasyak na kabasulak, iti panunot, sao aramid ken liway ko, basul ko, unay, isong agpakpakasya ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kada kayumat kakabsat, tay kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin ngay turong iti biag ngagnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Idaydayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao ana imbag ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla, kadayag mo, Gloria iti Dios, ti kangatuan, Apo Dios, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ken sika, Apo ni Jesu Kristo, bubugto nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos ke anak ti Ama, Gloria iti Diyos, ti kangatuan, sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awan asya na kami, sika amangika,
kadagiti basbasul ti lubong, awate kadaytoy arararaw mi sikasi tutugaw iti makannawan ti Ama kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi, tasaganaan, tarabayan, kun kuyugan na kamlatta, tagrasyam. Tapnukan kanayon, anapasnek, kun naragta kami, nga garamid itinaimbag. Gapo, kan Kristo nga anak mo, kan Apo mi, iso makipagbiag, kan makipagarikan ka, kan iti Espiritu Santo, may sa Diyos, iti agnanayon ngawan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasirib. Gaputan na bigbig ko amay sa aklaeng a tao, nagkararagak ket naikanak iti panakaawat. Imay kanyak ti espiritu ti kinasirib. Imbilang ko napatpateg ngem ti trono wenno korona. Awan serserbi ti kinabaknang numayasping kenkwana. Saan na mapatasan dagiti agkakangina nga alahas, nugatad na ti pagsasaritaan. Nuidilig ti kinasirib, mayarig iti sangapirit a darat, iti amin abalitok ti lubong, ket pitak laeng ti pirak. Impang pangrunak ngem iti salunat ken kinataer wenno kinapintas. Pulos asaan ako mudrep iti ranyag na, ket kinaykayat ko ti kinasirib. Ngem ti dadduma asilaw. Idi imay ti kinasirib, kadwana asimangpet, dagiti agkakaimbag abanag. Saan na marimbawan ti kinabaknang nga inted na kanyak. Ti sao ti Apo. Peneken na kami iti digbalbaliw nga ayat mo o Apo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Isurum kada kami iti kinababa ti panagbiag, tapno sumirib kami. Nabayag pay aya o Apo, ti panangtalyaw mo kada kami, digiti adipen mo, kaasyam kadi. Binigat kadi, apeneken na kami, iti digbalbaliw nga ayat mo. Tapno makapagkanta, ken nagragsak kami, iti unos ti panagbiag mi. Padwemmet ita, iti ragsak mi, akas iti panangladingit mo kada kami. Bayat titawen, apanakariribok mi. Ipakitam kadi kada kami nga adipen mo, dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo. Ipakitam met kadagiti kapututan mi, tinadayag abilag mo. Bendisyonan na kami kadi o Apo a Diyos mi, pagbalaygian na kami iti amin nga aramid mi. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios.
Natadtadem ngem ti uray anya akampilan ngagsumbangir ti tadem na. Ket salputan na agingga iti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu. Ti pagtugmukan ti nagsusupan ti tulang ken pata. Ket ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Awan tinaparswa amay linged iti Dios. Si papanayag amin iti imatang na, ket isu ti pagitatagan tayo iti biag tayo. Ti sao ti Apo. Iti puso kay lukta, kadagiti balikan sana santuan. Hintay dungan asitatana, panagkaykay sa ipakita, isut maristay anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Agrubrupuat ni Jesus apumanaw, idinagtaray ti maysa a tao anapan kenkwana. Nagparintumeng iti sangwanan na ket nagsaludsod. Naimbag a maestro, anya ti aramidek, tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. Apay nga awagan nak itinaimbag kinuna ni Jesus. Awan tinaimbag no dilaeng ti Dios. Ammom dagiti bilbilin, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbud, di ka agswitik, agraem ka kadagiti nagannakken ka. Maestro insungbat ti tao, manipod kinaubing ko, tinungtungpal ko amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus asiayat ket kinunana kenkwana. Adamay sa apagkurangam. Inkailako ti amin asanikwam, samo ited kadagiti napanglaw ti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na, umay ka, sumurot kanyak. Idinaysaon ni Jesus daytoy, nagladingit ti tao, ket sililiday apimanaw, agsipod tanabak ng unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na, sana kinuna kadagiti adalan na. Nagrigat ket din asumrek dagiti nabaknang iti pagarian ti Dios. Nasdaaw dagiti adalan gapu kadagitoy asauna. Ngimintuloy ni Jesus tinagkuna, anak ko, nagrigaten ti sumrek iti pagarian ti Dios. Nalaklaka ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti saserrek ti baknang iti pagarian ti Dios. At addamanen ti siddaaw dagiti adalan ket nagsisinnaludsod da. Siya sino nga ruden ti may salakan. Minatmatan ni Jesus ida sana kinuna, saan a maaramid ti tao daytoy ngem kabaelan ti Dios.
takabailan nga aramidan ti Dios dagiti amin a bambanag. Adtoy kinuna ni Pedro, binaybayaan mi amin ket simurot kami ken ka. Pudno dayta ket ibagak kada kayo kinuna ni Jesus kadakwada. Siya sino man amang panaw iti balay, wenno kakabsat, wenno nagannak, wenno anak, wenno dagdagana gapu kanyak, ken iti naimbag adamag, adadunto ti awaten na ditoy abiyag. Awaten nanto ti nasursurukpay, ngem ginasgasot abalbalay, kakabsat, nagannak, anak ken dagdaga, agraman panakay dadanes. Ket iti mapasungad a panawen, awaten nanto ti biag nga agnanayon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek agakabsat ko kan Apo tayo nga Hesu Kristo. Agtultuloy ti panangisuro ti Apo may panggap iti kinadisipulo ken kinaadalan. Idi may ka-25, may ka-26 ken may ka-27 ita. At datan iti may ka-28 nga Domingo ti ordinaryo nga panawen nagsasaganad na may parang adada iti dalan hodos dalan nga mapan di Jerusalem tapno ni Apo Jesus ken dagiti apostoles na ken dagiti sumursurot pay kadakwada mapanda makipaset iti rambak ti Paskwa kadagiti Hudyo ket daydi pananglaglagipda iti daydi panangispal ti Apo kadakwada manipod iti patay ken panakawayawayada manipod iti ikob dagiti Ehipsyano ta naadipen da sadya idi ket idi may ka-25 nga Domingo ti adalan disipulo ni Apo Jesus ket agserbi dadaulo nga agserbi adipen pangulo sumaruno nga Domingo dagiti banbanag nga makatubeng iti isusurot iti Apo nunasken nga puuden ti saka, puuden ti ima, suwaten ti mata. Nainget, daya iparang nainget nga balikas, taday tangarod ti wagas dagiti Semitiko, dagiti Hebreo. Tanga puudem, laksidem, panawam, talaga nga ti panagbalbaliw ket panangtalikod iti daan nga kinatao sa suruten tapno masurot tayo nga talaga ni Apo Jesus. Dinapan nga Domingo ti pundasyon ti biag kagimungan tayo ti kinapateg ti panagtinalag panagtimpuyog ti pateg ken kinasagrado ti panagasawa ken ti biag ti familia. Ita nga Domingo ti panagamamiris tayo, no anya ti pudpudno nga kinabaknang, anya ti pudno nga napatag, ken ti panaka-rokat tayo, kadagiti nangadipen, ken nang balod kada tayo, umunalaunay dagitoy nga kinabaknang. Kadagiti maibasa, maiparang kada tayo, jay umuna nga maibasa, no may panggap, iti nakapatpatag nga banag, idi saludsudan ti Apo ken ni Solomon no nya ti kiddawen na gagangay nga agpili da kadagiti nakairwaman nga dawaten da nga bendisyon kinabaknang no nabaknang ka adu ti dagam adu ti sanikwam adu ti animal mo binindisyonan ken pinagasat na kati Apo daytoy ti ibilang da nga kinagasat salunat at idog ka panagbiag napateg ken kinagasat dayta salunat adu nga anak may katlo adu nga anak sinyal manen ti kinagasat dayta no awan ti anak mo na ilunod ken malas
No ababati pa nagbiag mo, kan di ka nagbiag, kan awan ti salunat mo, taadda sakit mo, dusa, malas. No awan ti kinabaknang mo, tanapanglaw ka, dusa, malas. Digiti gagangay, nga kiddawan, kan dawatan da, ngam sabali ti kiniddaw ni Solomon, kinasirib. Ti dinawat ni Solomon, kinasirib, ket naited ken kuana. Dahito nga kinasirib, tuno tamingan kan amirisan tayo, ibaga ti may kadwa nga may basa ti sao ti Dios. Dito'y may kaupat nga paset ti surat kadagiti Hebreyo. Dahito ti masansan nga panakailadawan ti sao ti Dios, si bibiyag ken nasamay ti sao ti Dios. Natadtadem nga murean niya nga kampilan nga agsumbangir ti tadem na. Salputan na aging gana ti pagsabatan ti kararwa ken ti espiritu pagtugmukan ti nagsusuopan ti tulang ken pata ket ukumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Daytoy nga sao ti Dios ti sirib nga kiddawan ken dawaten. Mayataday payata iti panaglualo tayo iti salmo, peneken na kami apo iti dagbalbaliw nga ayat mo, tapno makapagkanta ken naragsak kami. Adakad pay aya ladawan ti di agbalbaliw nga ayat ti apo, no saan nga ti sauna ti kinasirib nga agtaod ken kuana, tapno maidalan maiturong ken adda anag na ti biag tayo, adda kanta ken adda ragsak. No adda sirib, no adda silaw, no dalawag ti apo, nga mangidalan kada tayo, adday ta, masurutan tayo, dagiti aramiden tayo, ti kinasirib, nga mga tingiting, iti kinaimbag, manipod kadagiti nakadado nga makita tayo nga kinadakas, uno mailasin tayo iti kinadakas, iti kinaimbag, nga impaay ti apo kada tayo. Talumot nga paset, daytoy ibanghelyo tayo ita, agrubwat dan, napan ti maysa ibagana dito ket maysa nga tao. Lucas ken ni Mateo niladawan na dito nga agtutubo ken di sabali manen agturay, maysa nga agtutubo nga agturay nga nakabakbak nang nakipatang nagsaludsod ken ni Apo Jesus. Di may kadwa nga paset dagiti naduma-duma nga kasla sayings, pagsasao, may panggap, iti kinabaknang. Nagrigat nga sumbrek, tinabaknang, iti pagarian ti Diyos. Nas dao dagiti adalan, apay nga ruden, kasano datan, apay nga narigat nga sumbrek, tinabaknang, ken napalugudan, ken nabindisyonan, sungag si dao da. Ta iti panunot, ken panakaawat da, ken iti biag, ken kultura dagiti Hudyo, panursuro nga dahita nga kinabaknang ket bindisyon apaitan nga ibagamoten na po nagrigatan nga sumbrek sanay baga nalalaka ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom. May isa nga dakkel nga theory nga dati kamelyo ket sige na awatan dan nga kamelyo animal nga kamelyo jigayam may isa nga balikas pa kimelos bakas asidag dajay, tati kemelos, tiket na nga sawan, tali. Ng ibaga na nalalaka nga sumbrek, ti tali, di jay dagom, ngem panait. Dajay ti parang namanan, so adakkel di pata-pata, dajay manan, ibagbagada nga mabalin nga saritaan na pay datoy dajay basit, nga abot, nga ruangan, nga nang tikob iti templo, awan met iti prueba nga agpayso nga addarita. Pagsasao ta maibagbagapay nga interpretasyon na rita ket dangamin basit nga abot nga ruangan nga agrokob ti sombrek kunada di ngam ti kinagpayso na awan kanumet laeng. Daytoy manen pagsasao ditoy ti Dios kabailan na ti tao sana nga kabailan nga gunoden ti pagarian ti langit, gunoden ti panakaisalakan ngem awan ti imposible kina Apo Dios ta posible amin kabailan ti Dios amin aban banag. Digitoy nga pangarigket
pasingkadan nalatakan isuro na nga, santay kabailan nga isalakan tibugod tayo nga bagi, panakabalin ken grasya, sagot ni Apo Dios, dayta nga panangispal, ken panangisalakan. Ken daytoy may kapat, dagiti gunguna, ngano agiranod, ken agiburay, ken ipaay tayo, Apo, kasano kami, pinanawam mi amin, adanto nga ta, magunod mi nga ta, automatic nga ta, nga magunod mi, nakumamutin, naggagag kami makimkimisay di, amlata, pasinggadan met, ati Apo, nga no kasano met, iti kababalin, nga nagiburay, ken nagiranod, na dito nga mapalagipan tayo ata, nagadumot mabalin di, tungpal bilin, nga panagiburay, ken panagiranod, bali nga kinargaam jay, taiting mo ka, nagsinaay ka pa'y, nga kasla ka lang nasayangan, nabigigay niya pa dayayon, nga day taga talaga nga, dipindi, no kasano mo, iti panangipaay mo. No pangkala na kimisa nga itong palbilin, makimkimisa ka mo, awang mo, bibiyang mo, si kayaw, sa kanto pala, nalay nga sumao, ay adetan. Magkita yun dito talaga nga, apaw ko da kamain, kung ni San Pedro na, ay palagi. Kala, amirisan tayo, dagitoy nga maibasa, ket palagipan na tayo nga talaga ti Apo nga agam amiris. Tadi tayo gamin mapupuutan, anya nga minaya, apay dakes, ti kwarta, dakes, ti kinabaknang, tapay dato yun ni pimanaw asililiday. Kuno kita maket, san lang aja kinabaknang, nasingpet, dayto yan, no kitaan. Kinunanan, damagan, Apo, anya, ti aramidek, tapno magunod ko na nayon. Taan tayo ka dati nga nagsalutsod, no, ikumperar tayo dinapan nga Domingo, dagiti Fariseo, mangyab abot, nya ti makunam, maestro, mangyab abot. Apay, mabalin ka di, ngagsina, ti agasawa, mangyab abot, taada, plano da nga rod, nga kaya da nga maisagmak. Unday ito yung may isang agbirbirok, may isang agtuntunton. Kaya nagsayat ano ada, kasi nga kababalin kan galad tayo, agbirbirok, agtuntunton. Hindi galad kan kababalin tayo na nga, mabantay makimisa, kasi ni Solomon, agbirbirok, agtuntunton. Silulukat, dayay puso tayo. Sidadaan, nga agtulnog. Ada kababalin nga silulukat, nga dumngeg, kadwa tayo ti pada tayo nga tao, may sa tayo nga kagimungan, silulukat tayo. Ayeket may sana nga nagdakkel nga pagsaludsudan manunod-duman, kasano ti kasagana, ti panunod tayo nga umawat, iti panangidalan na, anya Apo ti aramidak, tapno magunod ko ti biyag nga agnanayon. Kasano ti anya digiti aramidak, tapno makastrekak, iti pagarian ti Dios, ti isumulaang nga anag na. Ket amom, dagiti bilbilin. Agit imbaganan, dagiti di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi tulbud, di ka agswiti, agraum ka, kadagiti naganakin ka. Maestro, insungbat, dahito nga tao, agtutubo nga agturay. Manipod kinaubing ko, tinong tungpal ko amin, dagito nga bilbilin. Nasingpet. Ngam na makita tayo, agbirbirok anyapay. Gorema na po Isus, santay nga mapnek, kadagiti pagarupan tayo nga ramiden, ta ibagana, minatmatan ni Jesus. Nga si aayat, dayay nga agtutubo, minatmatan na, dito manpay, nga naiparang manan dayay panagkita ni Apo Isus. Minatmatan ni Apo Isus, nga si ayat, dayto nga agtutubo, adamay sa apagkurangam, inka ilako ti amin na sanikwam, sa mo ited kadagiti na panglaw ti paglakwam, at danto kinabaknang mo sa dilangit, kalpasan na, umay ka sumurot kanya. Ay gano'n kita antay mananagot, apay ya, panamutan ibaga nga may lako, apay, karit nga talaga da ito'y, ti tugtugmukan na, anya aya ti linaon ti pusom, at dagita nga kinabaknang, dagita nga sanikwa, dagita nga kwarta, dagita nga tiyempo, dagita nga salunat. Mabalin nga nagpatag, nakapatpatag. Ngaminto no kuan, dayay mati nang iyadayuking kan, kimpet ka, attachment. Kidawan ti Apo ti detachment.
Santay nga ipalubos, santay nga itulok, nga kanen na tayo. Dagita nga kinabaknang. Tinaldaw-aldaw nga panagbiag mo, inya ti turong, ti panunot mo, ken ti pusom. Inya ti nakay pisukam launa yan aya. Ni ka di Apo Dios, ni ka di Apo Isus, tiyan ti pusom. Wano adda kadagita kinabaknang, di tay gamin mapuputan. Ti pagurup tayo, amutay amin, nalaing tayo. Maamiris tayo aming nga nasyaat, gayam. Tinenggel, ken inadipen na tayo gayaman. Dagita nga sanikwa, dagita nga kwarta. Agmulmula ka ti tarong, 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 amin nga torong ti panuno mo. Di kwartam, di bangko, di kwartam, di kwarta, kwarta. Ang mabubutan niya, kimpet. Ang kita antayon, dajay tayan ti siguridad mon, kwarta ke, ore ka da magkwartak. Ha, dayta. Ore ka da mapismas ko, ore ka nagpugsita mat. Dumapay na nga, ore ka tinongpal, kimleba mat. Doon ko anday, naolaw kan. Ajay ti kasairuan nga napasamak nga pagteng ti panagbiag tayon. Gaputi salunat, hanggang umay makimisan, naolaw kan. Kasla di pa nakaulaw mo mula ang ti kwarta kada sanikwa. Dahil ti kaulawan nga napasamak ti panagbiag tayo. Nyapay ti kamangamayan ni Apo Dios, utsinta ti tawon mon, ipagelda ka nga umay, matay kanto no bigaten, tila kasyatan nga ramidem, makimisa, ay kaipari dapay, nyapay tatan. Pananan ta kararwa mo, dahil ti naulaw tayo no daduma, naulaw tayo ng interamente. 14 ti Setyembre, na ideklara, daytan. Nayak ka naulaw ka, naulaw gasa mo. Nagang kasla pagarupem ti salakan, salunat napatagday ta, napatagmat ti salunat ti kararwa. Daytan ka no naulaw tayon awanan. So nga dadya, ad-ado tayo nga talaga, nga makimisa no ponpon patay. Natayen, insyon, maure pa nga matay. So nga talaga nga matay tayo nga talaga, dadya pa nakaikapit tayo ti dadya nga, kinabaknang ken na duma-duma pa nga patap no rumkwas pimanaw idi na iso na Isus datoy nagladingit gasem doble nagladingit ket sililiday sila jero pamano adda umay agtok-tok nga agpakaasi nga umutang bali nga umatidog iti timid mo manen umay man mangibagen inikam tumat nga da gida na nga tanabotob kanto no nakalikod naglang nga guiting siya ni tumiming ibigam na dajay nga talaga dajay mo nga makita no kasano ti kaunag ti panakaikapo mo di kwarta kaslang naksayan ka manan wano idi nagipisok iti kulikta kadurduriga na nga mang birbirok iti bainti tano ipisok na dajay yelo ken blow ay awano na kaslamatayen no bigawan awanan wano dagitay agikikisa na matay kami tibisinan ka pakpak da arti lockdown matay kami nabi talaga makita mo nga talaga napunutiliday ken ladingit wano dati mapan makipunsyon ke naod-odi ako malday nga madanaganan nga maibusanan kakasjay agum yan ti kinaagum tayo dahil ti anti agri-series nga tayo nga kimpet kada tayo di panagkit-kita tayo ti bukod tayo nga bagi panakaitan dodo panakaitan o kwarta sanikwa dahil turay ada ke turay mon ada ke adal mon ada ke nagunod mon ada ke kinabaan mon kimpet kada jay, nalmes kada jay, naadipen kada jay, dahil jetib na mangpumpun na jay panunot kan pusom, na ulaw kan, buyet, talagang bitan. Dahil jay tayo nga napukawan, no amiris na tayo, dahil titipun na dito ko, sang nga dakas ti kinabanang, ngam no talagang di jay, makiangat kapay oray silupin, uno makiangat ka no kitaam, di jay nga makita ti kababalin ti tao. Nya ti Apo Dios mo, nya ti nagsammakedan ti aming nga panagbiag mo ni Apo Dios. Wano dagita nagunod mo, dagita adal mo, dagita kwa daytan. Dayta. Check upon tayo nga talaga nga nalaing.
check upon tayo nga talagi. Nila Apo Diyos ti makaitid, nila Apo Diyos ti pagtaudan na upat nga palpalagip, may panggap kadagiti napatag nga bambanag nga mangidalan kada tayo. Tanon na tayo nga iwawa dati yung kinabanang. Umuna, laglagipin tayo, ti agtulok, agpalubos, dan, aglupyad tayo imam, pinanawam mi amin na po, pinanawam mi ti balbalay mi, kasano ti kinamanag parabor mo, saan kumanga dati kinapanagparabor, gabuta na ipisbok, gabuta mapalakpakan, gabuta agitedak, ta intunog kandidato ak, ada magunod ko, dakes, nga pa nagited, ada lastikuna, nagited ka, nga ada mabinat ag sublin tumulaang dajay. Talaga nga amirisan tayo kasano, ti panagitulok mo, ti panagiburay mo. Talaga nga dajay tayo ti pakaamirisan no kasano ti panagayateken kwa na, numay pun ti kinadakkel ti panagayateken kwa na, kabaalam ka di nga ited, wano ure langan ng daytan, agserbi ka, iti kagimungan, wano iti simbaan, kaya mo ti agserbi iti barangay council, ta da honorarium, dyan, so nga, rupa kwarta. Kan may nga may hindi agserbay ta, mapalakpakan, adamo nagunod ko, uray no kuno nga kunada, kunsilmana mo. Ngum na nga bakkalaang takabagyam mo amin, kamaasyan daking ka, anyapay, piman. Ay, anyapay dajay, diyete nga na iruruman, nabutusan, gabuta kabagyan, awanan. Ay, iti kakukunungan nga napasamak, ti panagbiag tayon. Ngam na may sa uri asawa na di na imbutos tamo na nga mangiruruman ang agserbi to bra na makita yo. Masapul nga aglukay, agtulok, let go. Natakimpet king ka nga kwartam. Sila moro din pagarupom nga ang kamatay. Kislang ka nga matay. Makiapa ka may panggap tidulon. Kasla di ka matay agom. Kasla na insulto di kinatao mon. Apa nangyari? Daya nagkari daytan. Agi aga apa may panggap lang. Apa nga? Daya ka palpalakpakan na po paday ko siya ka. Dayta. Ano na makita yung babasing na dahil naging kasano kang agtulo. Daya ti parikot. Daya pusom. Daya panuno mo. Ayan na. Hanggang magapawan. Pagarupom kasikati making kontrol. Saan? Amirisan tayo. Anday makontrol. Ore ko nam kasano laing mo kontrol ta sa matay ka. Ag-COVID ka wanong ka ag-COVID. Matay ka. Nabaanang ka dasan ni kwam unawan ti sa ni kwam matay ka. At diabetes mo unawan ti dayan nataymet. Nagday-diet hanga nagsidsidak karne hanga nang nanganti aso nataymet latta sika. Matay kanto mula ang kakaasi, si bintinan, mabuteng nga matay, nag-diet. Di pa'y natawunan, natayen. Natati biyag nakot, si binti nga tawon nga nagsisida ti pinapaitan. Hindi sardeng na tinagsida ti pinapaitan, natay. Tati biyag na, pinapaitan. Kita nila talaga, di ka nga naulo nga talaga, dito maulaw. May kadwa, naragsak ka kuma. Naragragsak ka, kan kitaam, nga ti pagragsakam panagipaay. Saan nga nga kinaagom. Maragsakan ka, iti panagipaay. Hangki di nga, nagado kukwak, nagado naawat ka, nagado bagay. Hanga dagiti pagragsakam, delikado ka. Sa nga bandihado, tinapuya ka nam, ay mabulprag ka. Kung mabulprag ka, maungkel ka. Tiragsa mo na yata, nagaduwa kinan mo. Kaya dyan may isang basilak kinan na, aluwad. Kita aglap-lapusanan nga maitid ka na tayo, responsibilidad. Na ikang kati ado nga tiyempo, na ikang kati ado nga panawan, na ikang kati sirib, nagbaling ka nga natangsit, inarama mo amin para tabagbagim, dakes, gako, bulprag, bumtak, maataki ka. Unag nga pa nagamiris nung kitaan nyo. Kung magkitaan no, kwak, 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 hindi naglalapusanan ka, bumtak. Silupin, wano sako, pisok, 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 bumtak, na iwarala ka garod. Gaputi kinaameng kan kinaagom.
Iso nga naragrag sa taem. No aming intugo mo tata, di ta pitakam ngam simpre babainti mo lating. Ko ipiso mo simpre babainti. Basta may damag kimisa ko 20 kan 5 ti kargada laeng. 20 kita. Nunad do madamo reservana para sikin koleksyon ko na naman. Damo babasitan ta si kita Dama kay turod nga gipisok iti blow. Ore da kayo nga makimkimisa iti live stream. Makonsensya kayo kumamat. Taawan ti umay nga live stream, no awan ti naaramat. Iso nga, may siya mo siguro no mangipawit kayo mat. Adamo, may isa nga nangipawit ti 5,000. Baka agipawit kayo mat aga mamintinar. Latta dagiti mambanag. Nyamot ti pasit ko. May ka nakimisa, apay nga nalabsan. Apay nga linabsan na kadyag kulkulikta. Lektora gamin, hana ko na nga mangipisok. Ako lay tamat, hana ko na mangipisok naa, iksimtid. Laa. Kitaam ka dijay, ito pa kakitaan. Kimput. Neta, mga agragsak tayo. May kaalo, agbiag tayo, iti senyal ti cruz. Naganti ama, senyal ti cruz. Santa Cruz, oh, Santa Cruz. Nagmay ti panangin kang kanta niya, Santa Cruz. Agbiag kayo di senyal ti cross, imbes nga senyal ti peso, senyal ti kwarta. Under the cross, hanga under the sign of the cross, hanga sign of the peso. Uno dolyar, uno kwarta. Tibiyag mo ko senyal ti kwarta. Nya nga ta, ito namatay tayo di pantyong, pi. Apay nga pi? Dukwartana. Dukwartana. Apay nga krus, sana malam mo di krus idinatayin. Digi pa natayin ka, kagura na pa iti krusen. Awang mo ti krusnan. Kagura na pa yan ti krus. Agbiag tayo. Dahil ta kumati senyal nga itandulo tayo. Ni Apo Diyos, panagdaydayaw kini Apo Diyos, panagayat kini Apo Diyos, pamati kini Apo Diyos, panurusuro ni Apo Diyos. No talaga nga nakakapetay kini Apo Diyos, isuna nga kanayon ti ada je puso tayo, je kaunggan tayo, je panunod tayo. Ngam gaputa nalabay, ti panagayat tayo ken ko na, di jay makita maamiris mo. May kapat, agtalagtay kuma iti siguridad, para iti agnanayon hanga ti siguridad. Agtalged tay kuma iti agnanayon nga insurance. Haan nga datay insurance mo iti lungon monto into no mataya kaguyodon to ti kabalyo na jay logan ko danto sabsabong na adanto pay dekorasyon nga tao nga agtakder ja abay ti lungon ko package deal. So dayta nasigurado nan nga into no may punpon narambak nga midi sumaklang ay piman hamo nga langit tinapanan na iso dayjay nakabutbuteg ang mga no ay sigurado mo jay punpun mo ngam jay papam mo jay langit at nagadumat mo kasasao dito'y kapayla daga impyerno tapos sumon anay nya talaga na ta upat laglagi pa agtulok ka, naragragsak, nga agited ka, ngamjag baling ka nga among, ajay ragsak mo nga raw, dabagay, nasapa ka na panakiling niya, dabagay, nagmayala ko, ajay ragsak mo. Sang ka nga maragsak ang para tibuk, bukod mo, tiragsak ang di imbag ti padam nga tao, aglalo ka dagito nga panawan. Saan nga ti insurance mo dito'y daga, insurance mo jay langit, ti pampanunutab. Ela, no maipanggap ti kinabaan nga talaga di tanag ado nga palsiit nga nyapay mano nga tawon nga nanggag mo dato yun di mo nagbalig ting mo bainti mo latta isu matiada ba kita makita isu matiada di mo nga makita no kasano ti kaunag mo't ati pamatigan panaga mo tati pamati nga ro ke sakripisyo ti relihiyon, ti panagpamati kinapo Diyos ko, buyugan na nga talaga ti sakripisyo, krus, gapo, iti ayat.
Amin. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak na Nagtutok, di pa na nagtuloy. ni Poncio Pilato. Nailan sa iti krus natay ket na itanem. Imulog tayan dagiti natay. Nagungar ti may katlungal daw. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo. Patsek met ti Santa nga Iglesia Katolika. Ti panagrinanod dagiti sa Santo. Ti panakapakawan dagiti basbaso. Kadadantumat panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Apo, amom anarigat timang surot ken mga ramid kadagiti bilbilin mo. Isut gapuna anarigat met timang lakam ti biag nga agnanayon. Nupay kasta, gaputa na addaan kami ti biag ken pamati ang naggapumetlaing ken ka. Ilukat mi dagiti puso mi ket kunami. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, ikam iti piksa, sakripisyo ken ayat, dagiti amin na mangisaknap iti naimbag adamag ti pagarian. Tapno babaen ti sao ken aramid, masungbatan ken may turong da amin, dagiti tattao, amang tuntun ti dalan ngagturong itagnanayon a biag. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, masursuro ken maamiris kuma, dagiti mangiturturong ti pagilyan mi. Ti pudno kay papanan ti panagserbi, ket silulukat ti puso da mangitrabaho, kadagiti namnamaen da pagimbagan ti kadwan. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, ited mo kadta kaasim ken tulong mo, kadagiti amin ngagbibiyag, babaen ti bunga ti daga. Danom ken dadumapay, akita ti pagtrabahuan. Tapno babaen dagiti linteg ken sakripisyo da. Saan mo kadi nga awanen ti kaysuna na batbati, apagbibiyagan da. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, silawam dagiti panunot mi, tapno kanayon mi a panunuten ken aramiden, dagiti makaparagsak ken makatulong iti pada mi a tao, kasta metten iti bukod mi a bagi. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, ipariknam ti asi ken ayat mo, kadagiti nakakaasi nga anak mo, dagiti masakit, nadidigraga po iti gubat, layos wenno bagyo, tapno adulat ta dagiti tattao, amang ted iti tulong kadakwada. Dawaten mi ken kaapo. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, ipay mo kadmet alak aminen dagiti amin na pimusayan, akakabsat mi, tagnanayon na biag ngayon karin ni Apo Jesus kadakwada. Dawaten tayo iti Apo. Apo, pakiranuden na kami iti biag nga agnanayon. Apo, adtoy dagiti kararagmi, adupay dagiti saan mi anayebkas ken ka, ngimamumi nga amom dagitoy kasapulan mi, ket dawaten mi amin ida, itinagan ni Jesus a Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen.
Kumararag kayo kakabsat ko, tapno digito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awatem kadi Apo, dagiti karkararag mi, ken nang runa-unay dagito'y daton mi, tapno babaan dati Santa Amisa, arambakan mi asipapasnek, makapan kam kumay ti gloria ti langit, dawaten mi dati gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay kari kat rumbang, anong mi kat pakay salakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo, na santuan nga maman nakabalin kat agnanay na Diyos. Agyaman kam ken ka na pudno kat nayat nga ama, taitid mo kada kami ni Jesus nga anak mo nga Apo kan kabsat mi. Parangarang nati panagayat na kadagiti na panglaw kan masaksakit, kadagiti mailupit-lupit kan managbasol, san na nabalin na binaybayan ti anyaman na rigat. Ti panagbiag na kan dagiti sunsursuro na panagnekanda, amay saka Diyos ang mangilala kadagiti tattao, kas ti panangilala ti ama kadagiti anak na. Agyaman kam ken ka, itantanok kan idaydayo da kagapu iti ayat mo kan kinapudnom. Makidanggay kam kadagiti amin ng anghel kan sa santo, mangikanta iti imno ti gloriam. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda iti pakaidayawa. Husana iti kangatwan, madaydayaw ti itinagan ti Apo, Husana iti kangatwa. Daydayawan da ka una santuan nga ama, takan kanayon ako'y kuyugan na kami iti dalan mi, nang runano ni Jesus nga anak mo, runungan na kami amakiranod iti padayati ayat. Tida ito yung oras sibuksilan na ngay palawag kada kami tinasantuan na surat, kanpisyan na ngay paay kada kami iti tinapay, kasi naramid na kadagiti disipulos na sa di Emmaus. Dawatan mi ngarod ken kaman nakabalin nga ama, ibawon mo kat ti Espiritum kadagiti tinapay kan arak, kitaramidem nga iti baet mi, adda ti bagi kandara ni Apo mi Jesucristo. Idi mangmanganda iti rabi iti sakbay da iti panagtutok kan ipapatay na, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, iso maiyawat to nga agpaay kada kayo. Kastama takalpasan, daydi panangrabida, nangala itikalis, nagyaman manan ken ka, saninted kadagiti disipulos na kat kinunana, alam nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti dara ti baro ka nagnanay na tulag, iso maibuyat to maipaay kada kayo kan iti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidin nyo daytoy, apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy,
akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo, hagingga iti, yaay mo. Rambagan mi, O Diyos, ti panakailagip, ti panakaikapyami ken ka, ipablaak mi, ti aramid, ti ayat mo. Babaan ti panagtutok kan ipapatay ni Kristo ang anak mo iti baro abiyag, dimmanon iti gloryana. Kita masiasi da iti adaton, ni matlangan na po Isus, ti mangted iti bagikan darana. Babaan ti sakripisyo na ilukat na ti dalan mi nga maiken kang amami. Naayat nga maitdem kadakam ti Espiritu ti ayat, ngayso ti Espiritu ti anak mo. Papigsaan na kam kadi babaan ti bagikan dara ni Kristo, katarami masangsang kamaysa kami may panggap iti pamati mi kan ayat, ket magitimpuyog kami kan Francisco a Santo Papa mi, kan Marlong Obispo mi. Ipaay mo kadi adagiti amin amay kamang iti iglesia, mawatan da dagiti pagilasinan kadagiti a tiyempo, katumada dati kinapudno kan kinatudyuda iti Ebanghelyo. Madagdagan kumati panagayat mi ti padami nga tao, tapno makibinuray kam kadagiti ladingit kan dandanagda, kadagiti namnama kan ragragsakda, ketulungan mi da iti panangsurot da iti dalan ti panakaisalakan. Kasya mo Dios dagiti natayen iti sidong ti kapya ni Kristo kan amin na pimusayan, asikala ti makammo iti pamati da. Alami da mairanod iti gloria ti panagungar. Ket into naggibusan ti panagdalyasat mi diti daga, awatan na kamto kada sumbrak iti pagariam. Diso anam namaen mi, apakairanudan mintong agnanayin iti kompleto abiyag kan gloria, ket makikaisakam to kan Santa Maria Birhen ngayon ti Dios, ken nagasat nga nga esposo na, kadagiti apostol kan martir, graman ken ni San Daniel Comboni, kan amin asa santo, ket iruknoy minto ken katidayaw ken gloria, gapo ken Kristo nga Apo mi, gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Dios, kas insuro ni Apo Jesus, Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit, itdem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw, pakawanam dagiti utang mi akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes, isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, idama si ayat takapyam kada kami, babang titulong taasim mailisikam kumay iti basol ken riribok, kabayatan ngururayan mi tinamnamaan mi akinagasat, ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinanam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukan yak titid ko kada kayo. Sana dagiti basol mi ti kitam, no dagiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayanur iti pagayatam, ipay mo si asi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbyag kenagari, tagdanan ngawan, tinggana. Ti kapya ti apo kan kanan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, itdam. Kagabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Apos si papakumbaba kami ngagdawat iti dayag mo, tapno kas iti panangtaraon mo kada kami, tinasanto na bagikan daram, kas tamat ang makiranod kami, tinayusan na biyag na, dawatin mi dahito gapo kan Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo, aramidan tayo iti special collection, agpaay iti opisina dagiti obispo nga mangilunglungalong ti panaka taripato dagiti tribal Filipinos wenno indigenous peoples. Dasa nga ti obispo tayo nga mangtamtaming iti daytoy tinawen nga makiddaw ti iburay tayo met nga paset tayo panakipag trabaho tayo babaan kadagiti isagot tayo nga tulong tayo iti daytoy nga opisina dagiti obispo. Maipalagip ti panagmi-meeting dagiti amin nga dadaulo pastoral, amin nga officers iti Parish Pastoral Council kan dagiti pastoral commissions, amin nga officers iti Barangay Pastoral Council kan dagiti amin nga manarawidwid iti sisa. Datay meeting tayo nga saan nga natuloy iti lockdown iti maudi nga Domingo ti Setyembre angayen tayo into no malam iti alauna dito'y simbaan. Mauawis latati panangiburay yo iti tiyempokan panawon yo nga kinabaknang yo nga agpaay iti itatanor ti iglesia tayo. Kas nakuna kita tayo pakauna, Oktubre 10, ilukat ni Santo Papa daytoy mangrugi iti dioceses nga addang ti Synod of Bishops. Ito no Domingo, di jay matvigan, irusat, ilunsad, iyalnagmat ni Apo Arsobispo tayo, kat mangrugi pa itatan, ito no malam, mangrugi tayo, dito'y parokya tayo, di jay nga panagkipaset tayo amin, tatatan ti Synodo dagiti obispo kat may raman tay aminen, mangrugi kadagiti aming nga sisa. Di Domingo, manipo dita, aging gana into no Disyembre, amin nga Domingo, manipo dita into Nobyembre kan Disyembre, masapul nga di sisa tayo, adda pa nagkararag, kan panagbibinuray kadagiti kapadasan, kan panagisayangkat kadagiti tignay, tapno ti iglesia tayo kat sang katimpuyog, sang kaysa, may maysa, nagkaykaysa, nagtitipkel nga agdalyasat. Ibiyag ti simbaan kat ibagana nga panagdalyasat. Idawdawatan tayo kat makipagrik tayo ti pampamilya dagiti kakabsatay nga pimusay. May Salome agad nga taga Pilar, 80 ket 7 ti tawen na maitabon into no bigat. Ni Roman Amandra, 92 ti tawen na taga Sagat. Maitabon into no 13, Miyerkules. Ni Rodolfo Abinar, taga Mambog, 70 ket 6 ti taon na maitabon mat into Miyerkules. Ni Virgilio Galinta, 80 ket 4 ti taon na taga Villahermosa, maitabon mat into no Miyerkules. Ni Romeo Mendol, 80 ket 3 ti taon na taga Kalawaan, maitabon into no Sabado. At dagiti kakabsat tayo, pinmusay, gapo iti sakit datoy kaaduan na atake da di kwan pimusay dan ikarkaragan tayo ida. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyon na kay ti man nakabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. O Maria, nalibnos ka, nalasbang napintas ka, himnas mo
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok, iti napaypayso pa nagbabawi, kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko, adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek, apan nagununoy, ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek, iti pusok, ket umutek-tekak, iti pakinakem ko, dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David, may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasuntuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy kamaksagan kami, o Apo. Kami tinaduma-duma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madarabag nagsak ni, agsak na tigil ayag ti misyon.
Lima kasutro el ti parabor, agyam kami apo itibinin. Misyon, intukit mo iti puso, iwa pag-ibig sagot ni, napod makin, tuloy kami, at tuloy kang sasaganang kami, o Apo. Amin na sagot, inukulit-itit mitlubo, inalintek, kinasanto, kentalinay. Ikibay po na siya ang mamatitilubo, palagayat ni ti para tao. Masuto et parabor, agyaman kami Apo. Magsuto et parabor, agyaman kami Apo itibinin. Misyon, ikakit mo itipuso, ibagpagim isagot ni, naputukin kami, at tu'y kang sa namin, o Apo.